Wangalizi watukufu wahemba matangazo yahatru yahe Comores Actualité. Watukufu ikao ndo mwatsaua ridungane ndasi nanyi ezinyakati zinu ndo tsomonesani ye mndru ikao ndo lwarmu wajihi yaheze nyido zahe Comores Actualité makati yanu. Maître Fahad Bakar, ikao we mzalihani harumwa mdji mtukufu wa Mde. Ngamdjo amba he namna inu, avocat wa nyumeni ikao usiku wa juzi wafanyiha ye prêter serment, randzi nda iho Mwali. Kabla Fahadi, baingwa ngamhudjuo ha windji, ngamhudjuo randzi ndo mwando hata mwiso, sha ye ndjema, ndo tsonesa ila parcours yaho ikao ndo waibaliya, randzi ndo mwando wa msomo waho, hata udje waswili ye daraja ya uka udje hapva kati yanu, ngomiliki ha daraja ya uavocat ezinyakati zinu harumwa iyo ntsi. Ngawena wakati wawonesa ila parcours yaho kabla he masuala ikao ndo rilo nayo randzi ndo hadisi ndasi na usiku wa leo unu. Marahaba mendji, mwanama Azhar, ikao mrumishi wa Comores Actualité, ikao ndo wa rihadisi osi na wapvanu, na upveshela marahaba wandru ikao ndo waridunga wo harumwa ye mbawa ya matangazo ya Comores Actualité. Na ushukuru Mwenyezi Mungu ye bahati ikao ndo yarinika usiku wa leo, na ye nafasi ikao no unono ikao ndo yaripvao, ili shile rihundrane pvanu, rielezane zaidi, hau rambilane zindrongoo ikao ndo zikao ziripasa harumwa ye maesha yahatru. Ha mwando huzisa ye parcours yahangu, exactement, mimi mzalihani ho mdjini Mde ya Bambao. Tsifanye misomo yahangu ngamdjo amba pia, harumwa ze likoli pia za Mde, hauka tsisomea ye primaire yahangu, unu riko amba école primaire publique ya Mde. Baanda yapvo tsidungu wo misomo ya saya ya collège hunu riko amba MFAO, ikao apvaha nge parwa Omar Ibn Khattab. E lycée yahangu tsifanya harumwa groupe scolaire La Fraternité, ikao ndiho na nahundre bac yahangu. Baanda yapvo tsifanya misomo harumwa entsi ya Bushini, ikao tsisoma harumwa école ikombwa ESIJ, ndiho nafanya misomo yahangu ya kisharia. Baanda yapvo tsitimizi tsisi pvanu Komori, ami harumwa cabinet ya Maître Abderrahmane Hilal, mdjini Ntsaweni, ho ndiho ikao nganifanyiyo ye ze hazi zahangu. Hau mukhtaswari, yo nde parcours ikao tsifanya harumwa ye misomo yahangu. Fahad Bakari, Maître Fahad, usiku wa leo unu ngomiliki wa avocat. Oliho ndasi djo ndjari uzise eba zinu ndrongoo ikao ukanazo fikirani randzi ndo mwando ha misomo yaho, au zinu zidja hari na hari hufikiri ukana ngabidiyo nike avocat, djari kandjari udjuwe e rêve ya avocat oliho ndawe makati yanu. Ewa, marahaba mendji, mwanama heli suala lilo, na wobe kwa kudja kwanu zisalo zindjoka tsilivirilia, no ndo hamba ukaya hukani tsaweni dje nike harumwa mdai haki, yaani avocat. Inu rêve yandisa rangu mnaidjana, namdjo amba ndapvo nilo classe ya CM2. Nilo classe ya CM2, tsiparo assister harumwa audience o mahakama. Donc, tsidjinike peine ya ukaya, e hazi inu, hama tsidjo shinda niifanye. Donc, tsidjinike peine, tsidjinike ye djitihadi ya uka niisome, nidunge misomo ikao ndiko uruhusu mndru aka mdai haki. Donc, yo ndapvo ikao, e rêve yangu yandisa. Yandisa rangu mimi ngami CM2, wakati yo ngami na maha 13. Yo ndiyo yatsongeza apvaha, nasubuti, narenga ye initiative, hau ye intikadi ya uka nende nafanye misomo inu, ili nidje nike harumwa ye hazi inu. Marahaba mendji watukufu, ro tsodo mshukuriyani nyi wandru ikao ngamridunga makati yanu, rombani ya ukana ngasi pvamwedja na Maître Fahad Bakar. Ikao, usiku wa juzi, randzi nda iho Mwali, riwono harumwa ze réseaux sociaux, mafoto ya sisi wa ukana ufanye prêter serment yaho, ndjari djuwe he namna ikao nde prêter serment inu yapvira, randzi nda iho Fomboni. Ewa, marahaba mendji tsena mara ya saya. Ndo ukaya ye serment ipviri ha ndzia zindji. Na ha ndzia ya mwando ndo sélectionner ze dossier, ye Conseil de l'Ordre ya he barreau ya Fomboni, wa sélectionner ze dossier zaho wanazidjana ikao ndo wa ramasser makartasi yaho wafanye évaluation sur proposition ya note de service yalawana na ministre de la Justice. Donc, watowe note iyo, watsaha, au wa publier, ikayao, wanazidjana wadjo handza wandjie harumwa ye barreau ya Mwali, ili ikao ngiyo sous-effectif. Wandru wa ramasser ze dossier zahawo, wa étudier ze dossier, heni mndru ke dossier yahe ika ndjema, wawarenge, tsi bahi kwadja warenga ndo walapvisa amini directement, sha wafanyisa mba hindru kwamba évaluation. Harumwa sharia sha ki ya uka avocat, wamba wandru fanya concours heni mwaha sha, hama ndeli zambisha urandzi 2013, kapvadja fanyishiha concours. Donc, iruhusu harumwa note de service inu, e Conseil de l'Ordre ya Mwali, wavirilia, wa haluha shimanga wamba wa contourner e sharia, namna ya ukaya wandru washinde wafanye évaluation wandje hula. Harumwa évaluation, rende riifanya, tsihundriha alhamdulillah, mengoni mwa wandru ikao ndo wa retenir harumwa examen, washinda wahundra examen, no idje tsamilelo tsiwasuli pvanu. Donc, haizo, ndo tsokana nambe ha mukhtaswari ukaya, ye prestation de serment, ipviri he daraja iyo. Ipviri ha note de service ya lawana, idja isélectionner wa ze dossier, idja ipviri harumwa évaluation, idje raka udja rilapviswa amini, harumwa wandru ikayao ndo wahundra. Fahadi, harumwa mijarada, emka wanga, ehudja wanga, emka utashiwa wanga. Harumwa ye évaluation inu, hama ndeli ridjuwa évaluation, yo kedjakana quota. Sha heni kaya ngudjo hezo moyenne, na pvo ngudjo rengwa. Oka Conseil de l'ordre ya Mwali kwadjarambia ukaya ngarenga wandru kadha. Sha heni mndru ikaya ngudjo kana o moyenne, ndiyadjo urengwa ende yalapviswa amini, baada ya hafanya évaluation. Donc, o waramase ze dossier ikaya ndeza rengwa, hau ndeza shinda za présenter wa mwe effectif, rika 14. 14 ndo wandru ikaya redje présenter o salini, rifanya ye examen iyo. Donc, 11 ndo washinda wa retenewa, yani apvo wararu kwadjashinda wapvira. Mimi harumwa ye rang ikao nde nahadja, tsidja rang ya watsanu, harumwa 11, tsidja cinquième. Donc, ngamshukuru Mwenyezi Mungu ye bahati iyo, nishukuriye tsena o wandru ikayao wanika ye jitihadi inu ha conseil, ha msomo hata niwaswili pvanu ya. Fahadi, uwaswili pvahanu pvwekao wendji wakauhutadjia, wendji wadunge parcours yaho inu warudia dingoni mbapvi. Wendji ikao wadjoka watsauwa uke waswili daraja inu, bal Mwenyezi Mungu kadjawanike taufiki. Waswili no mbapvi hanu pvanu. Eba, ndrongo hindri ikao, hauna mbekana holiho ukaudjendra ho Bushini na misomo yaho, mkiniha ukauishiya mahoza ikao ndarema we mahakama, eba holiho ndawe, mbapvi hanu pvwekao, hudjo handza, eba nge, udje wa avancer hau e mahakama yaone ha picha ndjema harumwa yo ntsi, eba mbapvi hanu ndapvi. Ikao ukaona kama mathalani pvakaenda nayi, hudjo handza wakati yanu udje walekeze, ujadidishe e mahakama ya vumbulwa ndro, maana yo nde ndjema ya avocat. Hama nde heli rizidjuwao, ya ukaya o avocat, woyi tsi hakimu. Woyi tsi hakimu. Sha woyi mndru ndo yadai haki ikayao, ngondo yaeleze hakimu, eze haki ikayao, haustehi ye sharia, neze texte ikao nde zilo yao. Donc, huzeleza ndro ya avocat tsifanya misomo hangu ya dju Bushini, donc tsifanya maha 5, hau maha 5.5 Bushini, haufanya misomo. Tsidja raka ndjatimizi maha 2. Yapvo eze taabu ikayao ndiyo nazishiya, nizo ikao ndizo naziona, ngizo tafauti. Naam. Oka nge bidi yo nike sur place, nione ze ndrongo ikayao nde zipvirao nayi, ye, ika ngamdjo nadai haki, nidjuwe pvahanu ndjoka udjipositionner, no pvahanu ikao mdjoka upvira, no, ye haki ipvenuhe. Donc, sha heze nyambo ikayao nde ziraka uzishiya, neze commentaire ikao rika uzishiya harumwa ze réseaux sociaux, ndo ukaya ndizo e mahakama ngafanyao ye hazi yahawo ye namna ya lazimu, sha holiho wandru wendji ikayao kwatsudjuwa ye namna e mahakama iko henda, sha bese ngwaonao hama wa défavoriser wa harumwa e mahakama, ngwaonao hama pvale mahakama ngapvirao nayi. Sha eka ngawe harumwa e mahakama, eka ngawe harumwa ze ndrongo za usu mahakama, ndo udjo shinda urambuwe eba pvanu hakimu kadha hapvire ndziya ya kisharia. Sha kuna udjuwa, mndru kana udjuwa ukantsi pvahanu, ikao yambe ukaya bahari hasomo shiyo sha husuyana na sharia, ngufikiri ka pvala shila nde sharia. Donc, ye bidi uko pvahanu, udjuwe namna ziko ufanyiwa, ne namna zapvirilia. Donc, esa yo ngodjo shinda urambuwe. Donc, mimi ha mukhtaswari, tsina ushinda nihambiye ukaya e problème ngiyo ndapvi, hau ndapvi, hau katsika udja numeni. Hakika. Donc, yapvo tsina ushinda ndja maîtriser terrain raha, sha ndo tsoka, bese. Avocat we mndru hindri Fahadi? Avocat woyi mndru ikayao, haluha shimanga mwa auxiliaire de justice. Wanu wandru ikao ngwafanyao hazi ndawo ne mahakama. Kwatsurumwa ne mahakama sha ngwafanyao hazi ndawo ne mahakama. Hauka heni namna, wandru kwamba nde ma justiciable, wanu ikayao ngwaona problème za uhusiana na mahakama, wo utsaha avocat, hende hawadailiya haupvire ndziya za kisharia, watsahe haki yahao. Heni pvahanu haki yahao yatsatsaya, wo utsaha mndru ikayao, hama nde heli wakoporo ashi, aluha shikomori, kamndru shinda, amndru subuti na nde heli ilo, ndo mdai haki. Ani, ngawe na haki, ngo dhwani uka inu nde haki yahangu, ngo tuhumu uka nde haki yahangu, wo utsaha avocat, yende usoni mwe mahakama, yende yahudailiye haki yaho hata wiparise. Apvo tselo ka avocat, woyi kabla yahe affaire yodjuwa huidai, opvo harimwa ye affaire wiyo yodjuwa huidai, hata baingwa ye affaire sa ipviri, sha yodjuwa huidai ho usoni ho. Watukufu, ro, tsomonesa ni ndronyi makaudja pvaha, mana nganyi wendji mridunga makati yanu ya ukana, usiku wa leo unu ritsauwa. Ritsauwa ripare Maître Fahad, ikao wa imzalihani harumwa mdji mtukufu wa Mde ya Bambao, ikao usiku wa juzi, randzi nda iho Mwali Fomboni, ndo wafanyihe prête-serment yahe, hau utilwa mwengoni mwa wandru wekao ngwadjo uka mudai haki pvontsi dju. Pvahadi eba risala hindri, kabla ya hatimisha mpango hatru, mana karitsina dakika zindji, udjo beshiya risala hindri wala wekao ngwaona ila fikira yaho ikao ndo wawaswilisha, ngwaona, ani, ngwafikiriyo kana bese eka wana ushinda wawaswili. Eba hudjo wabeshiya risala hindri wandru wa mada wao, ili wa encourager, wawaswili pvanu ikao ndo wawaswili makati rizamba uyanu. Marahaba mendji. Bese ye, tsina ukana zindji za hamba. Sha holiho mimi nde tabiri nakaniyo randzi hale, ndjaparo shinda ani, kedjaparo ni marua. Mi tso continuer mwe tabira hangu, hata tsamba ka mpaka tsi wangu kadha. Certes, pvudjiri makati kayao, eze ndrongo ono hama kazina ukiri, ze ndrongo hama kazina uraisi, nehe, yo nde heni domaine. Kayao pvo tsudjiri ze problème izo. Sha, ndrongo ndzima, ndrongo ndzima ikayao, tsidjo nike, tsidjo behe risala, ndo ukaya mndru ya amini Mungu. Bahi. Eka mndru haamini Mungu, bahi, humnike ze problème zaho, humombe ze dua zaho usoni mwahe, amini ukaya ngudjo hudjibu. Oka mimi, tsina uhamara, ndjamba ka ndjashinda nasoma e sharia, sha tsika unika Mwenyezi Mungu confiance, tsika umnika eze problème zahangu, hata ikaya tsika u, en plus tsena, tsika udjibate noni, ni waswili pvanu. Donc, mndru ya tsiparo djo, hama ndelo wazungu kwamba, baisser le bras, mndru na continuer. Hama continuer combat. Mndru na continuer combat. Donc, hata bese ngudjo shinda ya waswili, opvahanu ikayao ndo pvo ya pvumania. Izo, bese nde message ikayao mshinda ninike mndru, mndru ya tsiparo djo désespérer, hama ndeli zambwa mwe Kur'ani, لا تقنطوا من رحمة الله. Mndru ya continuer espérance ikayao ndo espoir ikayao Mwenyezi Mungu nde yamnika, ngudjo shinda ya waswili. Warabu wamba لا تيأس. لا تيأس. لا تيأس. لا تيأس. Ne jamais désespérer. Voilà. Wandru hindri yapvaha wandru bahati yinu ulo pvanda sinawe, wadjuwa shukuriya zaidi e parcours ikao ndo waswili, wana ma Maître Fahad. Wandru waho ngwao wendji. Sha haujimlisa, hama ndeheli hozalwa hangu, bese ile kalima nilieshelea hakuu, wakati nakaenda lekoli, mze wangu yonambia soma hau ufe. Donc, apvo wo nde mndru wa mwando yaka radical harumwa ye parcours yahangu. Donc, wo nde mndru wa mwando nadjo mshukuriya baanda tsishukuriya Mwenyezi Mungu harumwa za mwando zila. Apvo mze wangu ni famille, parce que kwadjanilatsa, reka katsema nde famille apvo, mbaba mdzadze, no mazuki, au leo tsundru bahati ukaya, mimi nde mtiti ho hatru, yapvo mazuki wangu washindi watsanganye magora hata tsiwaswili pvanu. Sha ngapvo mndru muhimu hau wandru wa muhimu, nadjo handza niwapveshele marahaba, no shefu wangu ikayao, ndo yandrenga o cabinet hahe nifanyao hazi, watsina hata condition itsokao yontsi, sha hakubali ka mimi mnashioni nasoma, handrenge, hanitra harumwa hazi yahe, yanisomese hazi ikao nde avocat, yuko hambwa Abderemane Hilali, Mohamed Abderemane Hilali, o mdjini Ntsaweni. Nishukuriye tsena na huissier ikayao yo huka harumwa cabinet hatru hambwa Mohamed Mdawama, udjuwa le dzina la Aladine, ikao ndo wandru ikayao wani pousser, wanike courage, wani conseiller, na notaire ikayao ukaya harumwa ye cabinet hatru kwamba Maître Faharia, ikayao wo ndo wandru ikayao surtout, zaidi zaidi, baanda wanu he e famille, wo ndo wandru ikayao wanike ze conseil, wani pousser hata niwaswili. Nipveshele marahaba ha mwiso, ngwao wendji tsiwambia sina shina niwavumbwe pvanu pia, sha ha mwiso nipveshele marahaba mdjomba wangu kwamba Ahmed Abdallah udjuwa le dzina la Barela na Usufa Madikele, wo ndo wandru ikayao kwadjaparo, eka waishiya ndrongoo za uhusiana ne domaine nafanya, kwadjaparo laziza wa unipara wamba henda wa participer, henda wa participer, ba bese yeye ndapvo ndziya yaho idjoka ndjema. Bese ha mukhtaswar, wo ndo wandru ikao ndjo shinda niwashukuriye, baanda tsivumbua odahoni, yapvo uzuki wangu Elarifu, no wanashe wangu, wontsi pia. Fahadi, mpaka ndapvaha, ngamina dawa, sijui ndje niunike yo apvaha. Ewa, eka ngawe na dawa, utsodjuwa unike yo. Utsodjuwa unike yo, sha eka ngamwendo na hureprésenter, au ngamnafanyi hazi yaho, nge bidi yo nibaliye le dzina lahe shefu ikao nde nifanyao stage. E stage. Pvanu ri prêter serment, fanya prestation de serment, sha riandzi harumwa liste des avocats stagiaires. Stagiaires. Donc, sisi ngasi harumwa stage ya avocat. Sha, ko rifanye hazi ngarudjo udjuwa rifanye hazi, ri appliquer ezi hazi za kiavocat, sha ribaliye le dzina lahe cabinet de stage ikayao, yo rilo ma stagiaires. Donc, hoka unike dawa kangiyo yapvo, utsodjuwa wakise unika, sha, nde namna iyo nge bidi yo ni représenter cabinet ikayao, yo nifanyao hazi, en attendant titularisation. Marahaba mendji waangalizi watukufu wa hemba matangazo yahatru yahe Comores Actualité. Ritsauwa usiku wa leo unu rilalike mwananyasi Maître Fahad Bakar, mo mdjini Mde, ikao hahisi makati yanu ngumiliki ye daraja ya mudai al-haqi opvo ntsi dju. Ipvo nge rihadisi ndrongoo zindji ha uka ronesa ye parcours ha ule na uradji, ikao nde yasababisha ipvo nge makati yanu yalo mudai al-haqi. Ripvirilia mbapvi ha uka pvanu inu ntsindzi, inu saba inu tabiri, ikao haka ufikiri randzi nde ze klasi za hambwani, ha onesa wandru waka randzi CM2, nde haka ufikiri hadisi inu randzi yo siku yahenda harumwa ye parquet de justice, ya enshi mahakama ya mwando, ipvo nge ye akili yahe, ye mizani za maarifa zahe, tsawa yake mudai al-haqi, ipvo nge Mngu hamkubaliya dua, hawaswili, haonesa uka ye prêter-serment randzi nde iho Fomboni Mwali, ipviri ha undro, ipviri ha undro holiho, o she idadi sha wanazioni pvo ikao ndo waka utajiwa hahundriha mengoni mwa wandru ikao ndo waka utsahwa, hamwayeni pvo ikao impvirilia ndro, masha Allah, haonesa ya uka haina mndru pvo ikao ngena tabiri inu. Holiho, idaraja ya waswili inu, wendji na wendji, waka hutaji waswili pvanu bali, warudia dingoni, ipvo nge ngoneso ukana mndru na continuer combat. Mndru na continuer combat, zila zahambwa no wandru, ya uka mndru yatsi désespéré, hana ndrongoo ikao hafaliki, yabidi mndru waswili o mbapvi hanu kawaida hashukuria, ha ule na uradji, o wandru pvo ikao wamsaidia, randzi fikra, randzi mali, randzi ntsida, zontsi pia hawashukuria pvanu, ikao hashukuria ha mwando, ikao wontsi na, kana mshukuria wa yeshe sha taasisi, holiho. Ikao ndo waswili daraja inu ya sababu yahe mtukufu mera mzamani, ikao nde mze wahe, Bakari Mlwahoma, ikao woyi nde mze wa wandru wontsi pia, kapvatsi mndru tso mdjua, haila roho ndjema yahe, ikao nde mwinyi hamba ukana, soma haufe, yo tsuka utso soma mpaka uhundre bac, sha umwe, ngoneso ukana lawana harumwa o ujinga, ipvo nge rimdone o madji pvanu, mze watru Bakari Mlwahoma Ali. Watukufu pvanu nda ya yeshe. Pvanu hahundrana ne ibahati inu nde na Muhammad Maslaha, bali ngamdjuwa ukana eze nyakati, Muhammad Maslaha kadja hushina hundru wakati leo pvanu, ngaromba Mungu hundru wakati hundru djina, radi sisi naye, inshallah. Sha yaka aula ndo tsombeshela marahaba nyontsi pvo ikao mkauridunga, randzi ndo wakati wahe mwando video wahatru inu, hata waswili apvaha, mwando ni mpango wahatru unu, randzi ndo mwando hata apvaha, mpaka nda yapvo zidja mapia salama. Marahaba mendji Fahadi, hauka pvatsi ikao pvanu si upara wandru wendji. Ndo kwatsongore taufiki wahaja, holiho rukubalia, ngarushukuria mara alfu. Marahaba mendji. Marahaba mendji. Haya, zidja mapia salama.